Rel, Aurel. Kali ini jalan-jalan ke Pantai Tirang, salah satu destinasi wisata pantai Kota Semarang. Bersama keluarga jalan-jalan ke Pantai Tirang. Masih sepi guys, mungkin tidak hari libur, makanya pengunjungnya masih sepi. Sudah gak sabar guys, ingin main di pasir. Saat ini ombaknya agak kenceng, jadinya tidak boleh main di air dulu sama petugas